Oh, Madness, I've worked kakhulu naye. I want to be part of a day where they reconcile Nophizo because I don't know where the beef is coming. Abantu believe in Nkilitje more than he would believe in himself. I believe a rapper, a freestyler, a disuphizo kwenye ibhasi sisuke Baxter. Izilamba more. Izilamba more. Izolo ndibone uPhizo raping more. Like, what is this? Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena but qhama nesicelo esitsha namhlanje ne kokho umntana uthiwa nguBrilly oyimvomi yethu aphelanoza neCape Town ne usafarisha yecancer kodwa ehamba esibhedlele esithini ndicela simphe umthandazo wena Hotman yami. Nkosi yami. Okholelwa ukuba kufuneke evale amehlo angawavala kodwa ke it's always safety uba uya driver as basi live, just make sure that caution ikhona. But thank you for this opportunity mntakwethu. It's really something deep to see talent suffering. Mandenje njalo ka undiphela ithuba mfihlo yezulu kamata Thixo khokho bethu nguwe osidalileyo, nguwe osiphele imizimba, nguwe owaziyo. Bathi abakholwayo kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo zethu. Basibona omnye wogqa bethu ejongene nemeko esindayo, imeko esibona engazi ba makathathe ipha ayeke iphi. Sicela ukuyinikezela kuwe. Ogqirha bazamile basazama, sicela ubanika amacebo. Sicela naye umnike ukuqina uBrilly, udade wethu onetalente kakhulu. Sicela umnike amandla wokuyiqonda ba abantu base South Africa, abantu base Khayelitsha, abantu beart banaye emithandazweni. Abanenkaso ndicela ubanike Thixo amandla okuba baqhubekeke bafake engxoweni yokuba yonke into ekufuneka yenzekile kuBrilly yenzeke. Sicela ke mfihlo yezulu wena Qamata Thixo khokho bethu kuko konke ukuziziphumo ukuba ngabani ba isurgery bekufanele bayenziwe ngenxeni yesisifo kuthiwa icancer mayenzeke ibe impumelelo ingamkhubaze emoyeni. Sithi ke sicela sithembe kuwe kuko konke, sicela izinyanya zakhe, sicela izithunywa zakhe zibe naye, nathi nisikhanyisele nisikhusele ukuze simkhunge simbambe ngezandla. Sithi ke dadewethu sikunika amandla asuka kuQamata. Njalo ke ndithi makudede bonke ubumnyama kuzukhanya kube licama kube chosi kubele. Masibulele kakhulu Taqhama, inhle kakhulu into uyenzileyo. Siyathemba abantu ababameleyo futhi bazayiva kakuhle lento le. uBrilly ke uzabalazela ukufumana inkxaso emva kokuba afumene umhlaza. Kwaye ke ujonga zonke indlela zokufumana unyango ngakho konke ke umuntu onako ukunceda. Sicela asebenzise ikhona ipost ekhoyo phayana ku Facebook kaBrilly. Uyixhomile phayana nekhadi lakhe kwinkcukacha apho ukwazi khona ufaka eso lo mali unayo noba imalini na akayibekanga uba imalini iyanceda iyakhulisa kule ikhoyo. Asibulele kakhulu ke bhuti ngelo thuba uthi sithandazele ukuthandazele naye, thandazele nezinye i-creative artist eziphanga phandle. Masikwamkele showini kunjani bhuti? Ndiyaphila bhuti sihamba nazo. Umxhoso watshoyo liciko elayibona ibimpilo kufuneka uzirhuqe noba zikhona na. Kodwa ke ezikhoyo azikakhalisi umntwana, azikawisi umntwana bedini. Nditsho ukuthi ndiyaphila ninjani bantakwethu? Kuhle nakwelethu icala bhuti yakho zikhalazo.
unyamezela nje sithi sukubulela ube khona apha enkqubeni nathi uzosiphathela okuhle kodwa abantu abaninzi abamazi uQhama. Mna ndikwazi ngegama likaQhama kuba wawusenza umculo ndikumamela kudala. Xa unokutsho wena mkhulu wam ungathi ngubani uQhama ebantwini? Xa ubuza uQhama uthetha ngumculi isikakhulu owazelwa kweli cala lomculo okuthiwa yi-hip hop. Xa bewuhlula ke because hip hop is very broad international genre, but ke ngoku xa uyizisa locally or ngokwe-country kuze kuthiwe ke ngoku sispaza. So uQhama uqale phaa kwispaza from i-Undecided Crew, i-Naked Mind, i-Non-Stop Family. uQhama is known for being one of the chorus guys, making sure that ingoma zabakhuluwa nezabantakwethu ziyaziwa eSouth Africa yonkana because of this voice that I was adding to the element of hip hop, not only just rapping. uQhama is also someone that was groomed by a cappella groups, that is Imazik Sensation, that I was part of and managing after Non-Stop. That is the whole upbringing of uQhama. uQhama today is an Afro-pop musician because I feel like that's very important to address, because abanye abantu would put uQhama under the banner of ba nawe usuka kule genre kuthiwa sispaza. Unfortunately bantakwethu ndigrunywe sispaza, but I am an Afro-pop artist. Okay, but before singene deep emculweni wakho bhuti nakwizinto ozenzayo, ndicela usicacisele lubanzi ngegama lakho uQhama. uQhama is very interesting because I'm sure now unobucimbala igama lam lokuzalwa. Ndicinga njalo. uQhama is not my birth name. Igama lam lokuzalwa nguAphiwe Menziwa Ifani. So uQhama is a name that I was given by my fellow crew member from the Undecided Crew. So mna creatively, so I thought igama lam izaba nguAmen for the stage. Yeah, to this day I thought izaba nguAmen because Aphiwe Menziwa. So I was gonna take the 3 letters of Umen Nziwa and then ibe ngu-A ka Aphiwe ibe ngu-Amen. It was gonna be very creative, but thinking Goku, I think he gave me the best name because we had a debate nomntakwethu test that no man ndiyakuva i-creative le ndlela uza ngayo, but how about ube nguQhama? Nami yandishoka loo nto leyo uba uQhama ligama lomntu esimaziyo, siyabazi oQhama and ngamagama esiwanikwa emakhayeni wethu. But he said the reason why ndisithi nguQhama is because every time ucula I feel like something eshinayo, something out of your voice, kubakho nje light that you give to people. And I was like, no, I'm defeated. If you're saying loo nto leyo, then I'm giving it to you. Then today ndinguQhama Music. Hey. And I added to music because again it was an addition that I got from uZolani Jama that baninzi uQhama. So you need to make sure that nguQhama wantoni uzokwazi stand out. uQhama Music. Beautiful. Yazi before siye phambili Luya, mhlawumbe bamlibele mhlawumbe abanye bamlibele hayi man andisakhumbule kakhe. Masenze ngolhlobo ngokukhawulezileyo. Make sikhumbuze abantu kuqala ukuba who is Khama. Wamazi lo muntu osihleli naye kanye kanye. Yes, I've got something nje yonikhumbuza uba who is Khama. All right, cool. Oh my God, gas face. Manje ukunike up. Khamishiya. Ke Khamishiya. Kuba uthe Khamishiya, hayi better ncume. Bethu uncume. If right, ngizakunika nje umzuzu omncane nje okhawulezileyo. amagqala amazi ngaphazelana ngomele beni. I hope awuzuni freestyle is your rapper. Okadenza uyazenza izinto. Kumntana waqaba ngapha ku5 FM. So andifuna uba nguye uK Kid ukuthi ayikwazi freestyle. Where is my phone? Azazinyandela abantu akwethu ba ayihambelani nami. Okay. All right.
hayi no uzinqandele wena bhuti wami ngendlela eright Iyazikhatha ingabakile futhi lo xa umamela ezindlebe Bakala kumali. clean kamandi futhi. okay Thank you So, to those that are watching live bethunana. We ngicwinile appreciate. ngoku. Okay. Wasemkini. ya nobe nibapha nje Alright. okonantsika nje bangade bayicabange Khale. Khale. bangaqhela Bangafuna uyibukela bayigcuza pha kwezidatha ziningi. uyayibona loo nto leyo alright nantsi ke le nto So hotspot. mna ndisazivaphi mna ngami ngizifake Abanye abantu bayarhalela le privilege yam. Uhlale live nje uyifumane direct. Live no put khama but understand. I'm not sure but uzawutsho wena uba uyavakala na No mna I'm good. Biko lokuqala. alright cool I'm not sure if ndikwindawo okay Tema neximo khona le phone. ndikwindawo Babe right ndibeka iPad kanjani? intsha lento ke izange yenzeka ngaphambili Uncede wafika. Iyaqala ukwenza. Uncede wafika Nathi ke uHotman. buthi Mina ngithi ngiyasabela. akuziva apho I wonder ndisakwazi ufika kweza. So phela IQ zakho. masenze ngolona ngasenze ngaleyo ndlela ke Grootman ke sikhumbuza abantu Oh my dog. Awundithiye. Masambe indiphi audio ke ngo. Ngiyasabela. Yeah. icutile ne masikwe nje uthini ke ngoku Dinyuse. uphinde otsho wena bathaza ngoku Nyusa. Nika yonke. ngiyani ngoku Ya uyiqalele ke ngo. ingabheka ke ngoku Masiphile siyiqalele kodwa ligwala. Ligwale. Uba usena umchi ungaphinda uyinyuse. okay Uba usena umchi ungaphinda uyinyuse. rewind a little bit and go we are ready we are live Non-stop. Non-stop bendikweba andibeva mna yakhumbula bendibeva kudala bendibiza bendikama andibabona yakhumbula ngemva yakhumbula bendikhweba kudala bendibiza bendikama awundithiye bendibiza bendikama awundithiye ndiyasabela ndibizile ndiyasabela ikhwelo ndilifile ngoku ndiyalandela iphupha lami ubizo lwam my calling ndinandabendinetala that's why I am following iphupha lami ubizo lwam iphupha lami some of you bebenting under best in come and don't follow this that's some other portion now I am prospering iphupha lami ubizo lami that's all I'm check mtana nyaka 2011 non-stop feminine yankulisa yeah new level I'm living it I'm going straight up to heaven non-stop feminine 2011 yeah non-stop feminine DJ non-stop feminine yeah oh yeah ingqondo irusile Akarusinga. oh man Na masimpina amatsogo. ukadenza niyayenza into hey ndiyawenza amacebo ndenze amacebo into yoba noko abantu bakukhumbula uba Amen. kanye ngubani lokuqhama because kaloku mnam ndikwaze ezona ngoma ndikwazi ngazo zezi alifuna ukuxoka ngaphambili zange ndimazi uqhama mhlawumbe kudala wacula ngaphambili kodwa wathi wawungena kule ngoma pha kwi non-stop That's wangena a kwi fact. non-stop ayi kweboom emva koko salandela emva koko kwathi hayibo emva koko Ukhona uqhama. uphi ngokuqhama xa sekuthethwa izinto ezinjalo kodwa ke masingamki kakhulu sizawungena kuzo ezi zinto No problem. mhlambe singamkanga kakhulu mhlambe masicacise nje kuba
inyathele le ndawo le masicacisele abantu ba i-Non-Stop Records yona udibana nayo njani? I-Non-Stop Records ndidibane nayo after ndiqale mos kwi-Undecided Crew. So because of i-growth yabantu, you would know kwi-business xa niyi-crew it's not very easy ukusebenza. So abantu bafikele kwi-stage kwi-Undecided Crew whereby abanye funeke bafocuse kwi-studies zabo. Uncuka was very good in terms of i-mathematics ne-science, so he wanted to go pursue i-studies zakhe. Uyayi i-life was saying now you need to go work as umuntu ongutata, and therefore it sort of like distracted i-movement yethu as i-Undecided. So mna I was very hooked ke ngoku kule business yo music and I wanted to pursue it. Uphizo happened to be staying apha ko-TR. Ihoki yakhe kulapho wayiqale khona yonke lento. I visited him and I asked for a chance. In fact, before I visited, ndasebenzisa ezi platform kwakuthiwa nguMixit. Aqomba mandimbambe ecaleni kuMixit ndithi Mr P, can I be under your wing kwi-Non-Stop Records? And then he took me through a process yoba izawuthini lento, how are things in the Undecided Group, because akafuna ungena izinto kanti kuxatyene. And then until I understand but no, there is no misunderstanding, I'm just moving because stagnant ngoku asisa movie as the Undecided Crew. That's when ke ngoku I started doing music no Mr P. But before officially ndibe kwi Non-Stop fam, I was part of i-features zikaphizo. Lento buyitsho kadenza uba you didn't know Kama before. There are songs that maybe didn't make so much noise. My first feature no Pizzo was ingoma ethi Success. So we did Longoma leyo, and then he was familiar nam and he loved what I do, and then he took me under his wing, and then we started working as part of Non-Stop Records. Beautiful. So but ke ngoku jeba so uhlangana nabo ngoku, I'm sure ikhona i-motivation somewhere. Yabo awungeke uvele umotivate ngophizo qha inoba uzobe kanti uyaqala kanti uthi no ndiyacula man, ndingumculi kwaye okucula kwami okundicinga ba thenda umamela le artist ngubani bani ndaba motivated ndaba inspired. Inoba ngubani le? Into zami silesikalo nje si-different. Into yami yongena kwi-Spaza was a very surprising thing nakum, because again uTest which is the member ye-Undecided Crew, one day approach and part ye group ekakuthiwa uthando lwekamva lethu, the cultural groups. So uaphiwe was groomed by cultural groups, si-actor, sixhensa, sicula. So wava le voice kuleza cultural groups, wacinga but there is ingoma ye-Undecided that needs a chorus, and I think this guy can fit. Amna andazi next ngento yoba there's into ekuthiwa si-studio for recording. So he just said sicela nje ukufeatureisha kule ngoma. The song was Uzilungiselele, is part of Isicelo, the album ye-Undecided Crew. So that was my first exposure kwi-studio kwaMashonisa. That's when I started. After la ngoma ke ngoku, I think nabo they were surprised and amazed baqonda ba mabandifake ngoku as part of i-Undecided Crew, because ndifike i-Undecided Crew seyimove. I think yonke into ndifika seyimove because ne-Non-Stop ndifike seyimove, but that's my introduction. But ke ngoku upbringing was always umculo, because that's one thing that endiyaziyo, sikhule simamela iradio ekuseni endlini xa kuvukwayo. To this day eyona nto inika i-energy and i-boost yingxolo yasekuseni yomculo, because i-radio will have talk shows but there will be music in between, and I would hear how I kuthiwa ku-harmonizer. If kudlala i-Westlife ndiyaharmonizer mna, andiculi le iculwayo fake yami harmony. Nakumagwijo ecofa imvaba
ndandicula uRonto ubugcwele kuloo ndlu yomgubho xa kulaqazwa kuthiwa ichophi le ntombazana ubani le ntombi icula kanti no ngumjita lo ucula yapha. So it has been something but I was not aware of. So my idols of course Ontando, the authenticity in my voice. Okay. I was exposed to Ontando or Ringo growing up lo miculo le endikhulisileyo. So I wouldn't say ubani nguye artist yathi mandiqalise. Oh, kodwa ke iyavakala indaba yontando kepha kuye iyavakala i-fusion ye-sound yakhe inomohluko I-authentic. kakhulu benza ke kuloo nto nafo benza ukubuza uba ulantoza wa-inspirishwa yintoni ukuze i-sound yakho yohluke ngolu hlobo oluhluke ngayo. Hey. Mari lowo sowuphendulile senze usithi wawu-inspirishwa ngontando Sure. nobani. Ilantoza wena Khotman yam i-sound ukwenza umculo njengomntu ophuma ekhaya elitsha ungathi zintoni ezigrume i-sound yakho waqonda no man I want to stick to the sound nantsi iroute yam ndiyifumene. Ikhaya elitsha has a lot of stories to tell. So ivele nje yayi content ekhoyo and I think as an artist if you mhlambi singayi-debater you can agree or disagree on this one but kuchiwo nasesikolweni se-art uba the greatest artists are those that observe. So if you don't observe and also what you observe is what you are exposed to. So I've been exposed to ikhaya elitsha and izitrato zisinikeza ezi story o street kid uyabona ba sometimes abantwana abahlala kanjani kuthini. So hence the music wethu in-nonstop was more resonating nabantu more than anything. Sicula inyaniso lesiyaziyo. Even though besinazo ingoma uba phofu even uno swag sithi asina swag siyachaza but clean. So it's being honest and authentic nge-message yethu. So ikhaya elitsha istrato ura esitsho ndenzwe iculture. Straight ulantoza elokishini ne i-support imbalwa kakhulu especially from ku-government wethu. Sure. Ndingatsho ndithi uMinister of Art and Culture akayihoyanga kakhulu ilantoza i-art yaselokishini. Iye ibe nzima kangakanani as umntu osakhulayo osafuna ukwenza umculo okanye owenza umculo kuye kube nzima kangakanani na ude ufikelele kweli hlobo ufuna uba lilo? It is very challenging. I got to realize bangabantu at some point nathi we can't expect urhulumente to be playing a part kwinto efunwa sithi sibaninzi sizi-artist and also I got the realization yokuthi umculo okanye i-art yi-business. Because thina siwenzela for i-passion because ndinolubizo but you don't understand that upheka i-product at some point you need to give a teaser too, which is I believe what we were doing ngespaza. We were giving abantu i-teaser free uba silento esikwazi uyenza but ngoku we are at a level yoba kufuneke siyithathe serious. How do we take it serious? Maybe we need to do ezinto zenziwe ngobuntu, put on i-shows ne-festivals kwezi ndawo zizokwazi uba zikuqaphelise through i-funding and make sure that we are appeal because i-business iya-proposer. So you need to make proposals. At some point sicomplaina nje ka umbuza umuntu wenze ntoni to get to those spaces. Hayi andisapotwa ta hayi urhulumente hayi okay thina kanokuyenza yonke into. Ndiyakuva. Ke isana elingakhaleli ifele embelekweni. Zininzi into esawuthetha ngazo zimnandi ezizalihleka abaphambili uphike. Kodwa ke masiqale nje sigqibe nje ezizibalulekileyo yabo ezithile. Kunezinye ingoma ezithile because ndiyakhumbula ngo-2018 so we met on Quali live session. I think ndandisenza i-sessions phayana enyanga east ngela xesha. You were a really great performer uyabona. Ndiyakhumbula waba ne-luck yoba uze nayo i-tape yakho and you sold I don't know how many copies there after your performance yabo. And then kulapho ndabona khona ba no man lento inidwa ubheka phambili ke kha ke nxa yamakhinqinqi athile ke zange zibheke phambili ezizini. Ikhona ke ingoma ethi eyokuza i-bonus. Mhlambe ezo ngoma masiqale ngeyokuza. What's the meaning behind that song? Eyokuza is the
thing language ekhoyo ekasi, especially that we are getting into i-winter. Ekapa ke once kwanetha vele kuthiwe kawuzame yokuza. Ndiyanazi ekapa kwanetha nje sivele sithi sinqandane naku-social media hayi bakubandi bethunana kuyanetha qha. So it's a concept evele yaza kule nto besiyithetha uba it's izinto zilapha kuthi, zilapha but kufutshane. this one just came nje sincokola nenye ibhuda ekumculo. It was not related to lo zame yokuza womjolo, but wayethetha nenye artist esithi no silapha kule ndawo zame yokuza. And I thought oh kusoloko kukho lo zame yokuza womjolo ke ngoku. And then I creatively directed loo nto leyo to le theme isisoloko sithetha ngayo yokuthi zame yokuza. So it came ngolo hlobo le ngoma. Wow. Then the address again, because I know ba sibabhatalela i-Uber but still uyadiva pha kwivesi uba bendinemali benza kubhatalela i-Uber. Yabo. Ndiyikasi jet nje engenayo nemali but kawuzame yokuza. And Sayifumana in fact kawubuya. if ungachaza izitori kunziba nzima ngoxa kufuneka kubuyiwe kuyobolekwa next door. Kuyaqongqothwa ummeti funeka linde. Iyazanywa le mali yojika ke ngosawubuya siyibone. Ibe khona nenye esondeleyo kanye kuloo ngoma leyo. I think yona ithetha ngento yoba kweyami imethi. Yeah. Nix maporo. No, Nix Mapha. Nix mapha. So that song was again observe by yeyiphi into apha elifini wena Grootman onoyishare. Ibhiya ungayishare nam, Ndingayishare imali ungayishare nam, surely yona. imethi yakho Hayi ke. not umuntu wam. Nix mashere So shelana. that was the thing yokuthi hey into ye relationship, that's the only thing esiba selfish ngayo yokuthi no noba kwenzeka ntoni not umuntu wam. And I thought it's always izinto ezi-relatable to people, and that's why people really support. Wow. Sisakulandoza kwezi ngoma zakho ziyi-2 wena Grootman yam. Ndicela usithathe nje kancinci man usifake kwi-writing process yakho xa sowucreate ingoma. Zeziphi ii-difficulties okudibane nazo? My difficulty is the fact that andikwazi ubhala ingoma ndiyigqibe without ukuva i-instrumental. So if i-beat ayikho and it's rare that I would finish a song. Only into endikwazi uyenza kucompose i-chorus without, and then once I get the instrumental ke ngoku sekukho i-chorus, that's when I finish yonke into seyikhona laa nto icomplimendayo in terms of i-sound ba okay izawuhamba kanje ivesi yam. Otherwise I don't really face any challenges. If ndiva i-beat Ngena phezu kwayo. it's very That's now creativity. 'cause Andithi iza nebheat ngo. Ndizawubhala ngoko because abanye abantu bade bathi hayi yona if i-beat ilantoza imandi then ndiyakwazi uyibhalela. Abanye abantu bathi hayi ndiye ndayiphupha le ngoma then ndakubekusele ndayenza. So yes, zezinye zeendlela zoba creative sometimes ebantwini. Grootman yam ngawutsho ilantoza iminisha utheni ilantoza ukuzibranda okanye ukuzithatha as i-business as i-artist kwi-industry? Oh, it means a lot. It means a lot going back to le nto bendiyithethe ukuthi i-art yi-business. So if umuntu ucinga uqhama, something must come to their mind just njenge-image. Okay. Hence I'm like this because I'm branding uqhama uba umuntu makayazi ba if I'm going to qhama ndiya kwinto e-authentic, kwinto yesintu. That's what I'm selling. I'm selling ikasi, I'm selling ubuntu, and also that makes it easy for someone to relate to low business ayazi but it's something that I wanna support or not. Wow. So it makes you also stand out. Yes, there are many. I'm not the first one to wear e-beads, but someone that goes to my shows and see
ndinguSuperman womXhosa. Kakhulu. And Because I uyasirepresenta wear la. my cape, Yes. ndinesambatho sam okanye izambatho zam that go with every different performance. If I feel like i-occasion ithi mandinxibe simnyama ndinxibe simnyama, if ithi masibe orange siba orange, mhlophe njalo njalo. So that is something umntu neyiphi na i-artist engenayo. If unayo uboyazi ba lowo ukopa uSuperman omnyama. kuloo nto kanye kanye yeentsimbi othetha ngazo. Mhlambe awuke uzimixe mhlambe njengabanye abantu mhlambe uthwala inkciyo entloko Hey. yabafazi. Uyandihlekisa because in my designs I'm at least ndinayo i-awareness yoba umXhosa umuntu ongutata kufuneke anxibe intsimbi enjani, but ikhona intsimbi endizenzayo for uqhama specific. Ezomama ziyathanda ukwehla kanje, but ikhona le mna ndiyenzayo ine 4 to 3 steps eziza upper straight ebunzi. Okay. That's another signature. Azenziwa nguwe? No, and I'm saying endiyenzayo for uqhama, Okay. but azenziwa ndim. So I'm saying ngalonto le it makes me stand out, and I'm also aware as to why ndisenza lando. It's closely related to ubizo lwam ke ngoku deeper, because inabo ubumama xa ize apha intsimbi, but ke ngoku andiyenzi obvious that inala za lines kodwa it's mamarish. Kodwa ke awuguli ke ngentsimbi. I wouldn't say ndi-aware of that, but I'm aware that ndiyagula ngomculo. Okay. And ndiyagula ngengoma, because ingoma ubungoma, that's Umculo kanye i-calling. umculo i-calling. So sangoma ingoma into enye leyo. We're not all gonna throw bones. Ndiyagula ngengoma, ndiyaphilisa ngengoma. Abantu bathetha i-testimonies ngobomi uba cha masikhule ngawe. Then I was sitting with another guy sithi hey, ogxa bam ndikhule bedlala itrain, but ndandisithi xa ndimamela ube bendikhwaza ndingafili need yoba mna mandidlala isigare Okay. phaa etraining, because ndimamele le ngoma inde ye-8 minutes, so it kills time and it saved him from many things. Okay. So that is ukuphilisa. Yeah, uKhama has appeared in notable productions ezinjengo King Kong, ezinye ngobani kanene khawuthi ndijonge nje kancinci. King Kong, King- Passage, Yes, Umhlasalamana. There's many things that I've been involved in because of the amakhumshathi multi-talented. Because uAphiwe is also known kwi-acting. Like acting ndandigrunye iyo, I'm also trained actor from a Magnet Theatre. So xa undibona ko King Kong, I didn't go there as a musician, but I auditioned ngomculo because it's a musical. So it needed both. I was gifted ke ngokuba ndikwazi uactor ndikwazi ucula. Hence I was one of the few Cape Town artists. We were only 2 artists ezazithathiwe ku King Kong. Wow. It's a star-studded show. Abantu ba ku television stars, Olerato Mvelase, to name a few, Andile Kumbi, the late Andile Kumbi. So it was because of the talent that I was able to match, and I've performed with different theaters, Joburg Theatre, Artscape Theatre, Baxter Theatre. Ungazibala almost zonke ezase South African theaters. I've set my foot there. Okay. As an actor. So I and kind of kufanele excel. ba ayizo production nje ovuka engcini eziyazi production lo kwezini as professional kakhulu. Mhlawumbe ungathi nje kancinci nje take us through nje kancinci nje kwi production yona xa isenziwa le, mhlawumbe i production esetyenzwa ixesha elingakanani kwaye ubunzima i challenges zindawuni pha. Sure. I-theater shows, i-time frame yazo, most of the time, it would be 1 month or 3 weeks rehearsal period. And then you put it on for a run. It could be, it depending on the budget. Okay. Because King Kong was the longest run that I've ever had.
because iranile apha eCape Town yayorana eJoburg Theatre yaphinda yabuya yarana eCape Town. Wow. What used to be known as Ifugard Theatre, i-homecoming center, if I'm correct ngoku. So it depends on the budget specifically, but challenges is the fact that you need to, hence kuthiwa kukho rehearsals. There is the audition, Okay. which if you are lucky you are taken, and then you get into rehearsals. I-rehearsals ke ngoku, that's where you build the character, because laa nto bayibona phaa as i-final show kusithiwa i-opening night, or even kwi-preview night usafumana ii-notes kuthiwa khawulungise apha ukayifumani le nto lena. Lifunayo But straight. into emnandi nge-acting is that we fake it till we make it. Wow. It's a make-believe thing. Unlike television, you make believe. If we are floppy lines, uziflopa ngoku. If we see props, uzibuyisa ngoku. Make something out of low mistake leyo. That's a theater. But it's a beautiful process because you are working with the director. Wena ungayibona le character yakho as an actor, but umuntu oyibona bhetele is the director. Uba ndifuna istory sinxibelelane njani nezinye ii-characters. It's not an easy one. Yeah. Ke ine-levels. Wow. Ngoba bendisebenza kulaa nto wena Denzel, like ndifuna ukuqonda laa nto zi-actor nezeziphi izixhobo ukuze ukwazi uthathwa kwi-audition, because bakhona abanye abantu basuke bahambe nje bayo-auditiona bengayazi uba okay no, xa ndiyo-auditiona for acting funeka ndibe nento ethile, funeka ndenze into ethile. Zeziphi ezona zixhobo nothi ulumkise ngazo abantu uthi no, kuze xa usiya kwi-audition as i-actor nazi into ofuneka uzenze. For sure. Yi-business. Ndibuyela kuloo nto leyo. You need to know i-target market. Read i-synopsis ze-character oyi-auditionelayo. Ithini i-description yale character, zintoni ezenziwa yile character, so that when you go audition there, even if it's not exactly la character bayifunayo, but you have eza attributes zale character uyiyelayo. So you can't be, for example, i-casting ze-television ziyakuthanda usokolisa, especially xa une-agent ikuthumele nako into oqonda uba le into ayikho relatable to me. I'm thinking of i-experience whereby I went to audition kwinto, yes, I look the age, but the physique ndandityebile, kodwa kuthiwa yi-soccer player lo mntu. Okay. So how do I expect uba bandithathe serious kodwa ndityebile ndizawuba yi-soccer player? Andizukastwa. Of course there must be someone onala physique ye-soccer player, aze make a believe kwabantu babukeleyo. So you need to look at those things, prepare if it needs being i-costume ozawuzinxiba for laa nto. If kuthiwa ngutsotsi awuzukwazi uthi phi sewutsotsololo, not unless lo tsotsi ke ngomnye utsotsi. You need to make sure that you invest in the character. Okay. yazi zininzi into endirhalela ke mhlawumbi ngelinye ixesha xa siphinda sincokola kuba sizawuphinda sibe nawe asigqibelisanga. Qha ndiyarhala into yoba khe sibe nesiqendu sokuqala sawusenza sikhawuleze sibe ngolo hlobo. Asizukungxamisa, sawudlula kodwa ngoku kwi-acting, kodwa besinawuhlala kakhulu. Zininzi into esinoncokola ngazo ke because besirhala nokwazi ubana how do you balance i-acting in music and acting and njalo. Kodwa ke masikhawuleze, mhlawumbi ungakhawuleza uphendule yona, then ke sikhawuleze ke ngoku sifuna ukuncokola ke ngoku ngerathanga after this one. The balance between music and acting, it's a gift and a curse. Okay. Because I do know that once I focus on the acting, music somehow lacks. Because zonke zinto, in order for you to excel, you need to invest time. So the only thing, NDT, it's a gift, is the fact that once I invest myself kulonto leyo, I excel. So into ke ngoku eba yi-gift again is the fact that I'm able to tap into i-audience ye-theatre okanye ye-actors. Abantu kwi-acting bayandazi, they respect me. Abantu kumculo bayandazi, they respect me. So hence it became again an advantage when I felt like Cape Town industry, to be specific, acting industry, is getting toxic for me.
whereby i-casting nentoni ziyasokolisa. You need to be associated with certain people, you need to be in certain circles, live a certain lifestyle, ambosela noba ufuna usela, because kufuneke ube pha kwezi ndawo so that we can speak casting a potential role. So when I felt like this is not me, it's making me step out of my character. Now I thought umculo, I won't need anyone to hire me xa ndisenza umculo, rather I'll work. Obviously nayo it needs associations. You need to be associated ne-producers, which is not easy to get someone, but I've been fortunate to get abantu understandayo make beats with me. So that balance is by God's chance that I'm able to see and navigate, but not many can do. And this must say, I not can't many call can at do. all. Dakbeta Chris Excel. Chris Excel dakbeta. Just tell us more about Iratanga NPO, like how and what inspired you, like uyiqale kanjani? Iratanga was inspired by the lack of safe spaces eKasi. Number 2, creative hubs eKasi. To this day, asikabi nazo theaters. iKhayelitsha is the second or the third biggest. It's still a debate, a township. Okay. Abanye baya debatela bathi hayi khona enye kugompo, that is the second biggest. So I'm second or third biggest township, but we don't have a formal theater. It's structure. recorded. It's a So second. then Londo Leyo made me want to pursue Lendo. Firstly, before the safe spaces, was to pursue alternative space for artists. As an artist, I felt like ngezi funds ndinazo, because again okuba fortunate ngokusebenza kwi-industrial theater, that is the money guys, imali ikhona. And I worked for a respected company touring the South Africa around. That's another story on its own. So out of those funds, I was able to say, hey, imali kudala uyitya for years kwezi groove. What are you gonna do once iphele le contract yale industrial theater? Then I was awakened by that call. Ndathi mandi invested to Itembisa Ratanga. Okay. We changed dumping site. Landa uyaziwa ngoba inyunyu. We saw beyond it. Sabona ukuthi le nyunyu lena, yes sisematyotyombeni, but we can change it because akomntu i-occupy bubumdaka. So we challenged that narrative yokuthi kusenyunywini sayicleaner, sacheba lo mahlahle belapho, because fortunately ikwi-backyard yasendlini ilityotyombe lakuthi. So with the last tyotyombe ukufika enyunywini. So we had that privilege yokuba ke ngoku sikwazi ukuyi-maintainer. It was not easy because abantu balahla phaya. So for years Manu City makungalahlwa, because we are seeing this for a community. But until bayibona uba it's not for i-benefit ye-family or mna, it's for the community. Then Itembisa Ratanga was birthed ngalo vision leyo, and the name came from UTR, because iko TR Itembisa Ratanga. Creatively, so one of the guys is kwi a cappella group sisonke was like xa besiza, because the sort of like clubhouse kule a cappella group xa besiza ko TR bathi siya eTembisa Ratanga. Nam ndibe shocked by Itembisa Ratanga iteki, but it had a very cool ring to it. And we thought nathi i-initiative esiyipushayo siniki sithemba, siyabathembisa abahlali, but there's something cool that you can claim apha kwikasi lakho elingaclaimywanga nto intle. And then uRatanga we borrowed from iRatanga Junction. Okay. And iRatanga has that spirit yoba we cater for abantwana, for abantu abadala, for youth. So iRatanga Junction nayo yazelwa lonto le roller coaster rides, family friendly environment. Now we are having that space that is a community hub ngoku. It's bigger than us. Umuntu ongayazi iRatanga ngatsho wena Dawuthi ni specialize ngantoni? Si specialize ngokuba yi community hub
in the sense that we have a space for abantwana after school programs on a daily from Monday to Friday. We help nge-academics abantwana. We saw that kule mixhentso sasiyenza akubhalansiswa, siyaxhensa, and then abazali babuye basingxolisa uba uyafeyila. So ndingulowo wafeyila imatric ngenxa yothanda i-art kakhulu. So andinayo imatric, ndihleli apha kodwa ndenza i-matriculants ne-varsity students because of iThembisa Rathanga. I'm now able to give a platform and give hope to abantwana basekasi babe nendawo zofunda ezibancedisayo, and we have ke ngoku the extramural activities, umculo, i-theatre, i-yoga, mindfulness. Ezo elements we are adding because we know that sometimes into zasekasi ezinoburhulumente phakathi unikwa nje ifish ungayixeleli uba how to fish your own fish. Okay. So we want to make sure that abantwana bakwazi uba babe resilient in their own spaces. I-yoga zingena kwindawo ezinjalo. Yes, you are an artist, but how do you take care of your mental state? So that's the balance of iThembisa Rathanga, i-waterfront yasekasi. Beautiful. Wow. That ndakhona kwesa spaces yana ndasithanda kakhulu. Yo sihle kakhulu. Saperforma moswazi. Ndithanda i-creativity ephayane. Sivulele pha. Lamzilo wane inintsi kakhulu. Njene seyiphila ngowena khona nami Rathanga kule minyaka ezayo ufuna uyibona iphi okanye unemimbono uyibona iphi? Yo, iRathanga needs to do lento that we strive to be or seek to be a platform. Like entrepreneur mayingene is find uba apha indawo yami, I belong here. Someone that seeks wellness makayifind. I-New Wave podcast mayithi xa ifuna studio ifika iRathanga isithi nazi studios ekasi. You don't have to go out of town and be charged ridiculous prices. So that is the near future of iThembisa Rathanga. Mhlambi i-New Wave podcast sabe siyishutela pha. I-safe yona, i-safety yona iba injani yona? City slogan sethu, we are a safe space in a not so safe place. Ndiwugqibile lo mbuzo. Ugqibile lo mbuzo la. Zinhle kakhulu izinto ezenzekayo eRathanga, Thembisa Rathanga isekhaya elitsha leko R. Inhle kakhulu. Ke ndakubona ke usenza enye umcimbi othile apha. Ndiyazi nowaye bekwamkela na uBravo kwenzeka nto. Khona nje umcimbi obuwenza phayana. Mhlambe ucinga uba why ukhethe uba mayenzeke pha kwaye khawungene deep kuyo nje? Into yokwamkela la artist was not by our intentions as iThembisa Rathanga, but it so happened that the artist that is a visual artist yabona through imisebenzi kaBravo that he was working closely neThembisa Rathanga as the ambassador, as Father Christmas, uBuddha Christmas wasekasi lethu. He's been doing i-Christmas lunch for abantwana, donating impahla, i-toys. Father Christmas baqale umbona abantwana ngota Bravo, i-toys, ukufumana i-gift, lanto kuthiwa i-gift unwrapping kanye i-boxing. Nanokuthiwa i-boxing day thina sibafana yamanqindi siyibone kuBravo le row whereby abantwana bafumana impahla ezintsha, bafumana i-toys, and therefore the artist felt like he needs to close or give a tribute kwindawo apha besebenzela kuyo. As a community person, and therefore we were privileged ngolo hlobo that sisebenzisane no Peter DK, an amazing artist, an amazing business person. So we were privileged again to pay tribute to Bravo ngaloo ndlela leyo, because iwutyile umhlaba that content really people were exposed and bebencoma that this is beautiful, this space is amazing, the art itself. So it really played a part, because just after the announce umphanga ka Bravo, then we were approached by uSnip. In fact, Kisilolo ndasithatha kuSnip. uSnip made that link happen. So Sisilolo for real. Okay. And he thought that
this is perfect combination yoba mayenzeke apha eKasi eRatanga endaweni esafe, because this is an international artist, so we can't bring them kwindawo engazuba safe. So we did that, and we did a very And yeah, beautiful success. send off, a beautiful success. I really was stunned, and it was the first time nabo abantwana ibancedile to realize but this thing is real, because ndandicinga fanuba ndizoqina, but when I announced ukusweleka kata Brave ebantwaneni, yeyi iinyembezi zavele Khathaze abantu zazehlela kutata abaninzi. wabantwana. But again, I was thankful of that moment to show that lento siyiteachayo kwi-mindfulness yokuthi tata khala, bhuti khala, sisi khala, iinyembezi sonke sizinikelwe nguThixo uba masizi-experience. So that was a beautiful example, living testimony yoba noba mhlambe angabe engutata, the next day azazi uba kufuneke ndikhale Lile nam. kuze uphole. Ubu-close kangakanani xa unocacisela onye umuntu mhlawumbi athi okay uyamazi uBravo, but ubu-close kangakanani? uBravo ndinguqhama, kodwa kubantu abaninzi ndinguqhama, kodwa kuta Bravo ndinguta Apla. So once uthi ta Apla, you know me very well. You know me from eKasi, you know me from like deep. So that's one thing nje I can say. We were very close in that way. Besisonke kwimizamo yokuba like established artists I come up ka Bravo, ndiyazi ukusuka nokuhlala to how he changed ukurapper ngesilungu to changing to ukurapper represent iKasi. That was a change eyenzeka ndikhona in that room when uTas Java, which we saw later giving uBravo feature kwingoma ezibig that made a gold plaque. So I was part of that movement. uTas Java City, no Machita, if you're still rapping in English, I won't give you a platform until you rap ngeXhosa. Then once he listened, wabaleka nayo uBravo lo way. When was that? Bravo's. It was just before, it was 2019. Okay. 2019 or 2018. 2018, because 2019 is close to COVID. Yeah. So 2018, we were ambushing uTas Java. He was parting ways ne-Ambitious. So sambhaqo uba ukhona apha eKapa, but une interview ye-CTV, samphosa e-CTV, sayombamba ehotel apha ahlala khona. Wow. So we went there ngecamera yam, khekhe. We made sure uba siza kubamba we knew uba ayo interview ncam lesifuna sifuna ii-features. Yeah. So a privilege that the guy that we were shooting naye ulapha ngoko in the studio. So a young guy, and we were young guys nathi sonke. We approached him enomsindo enjalo, but until ubabuntu bakhe babuya uba no, I understand bafethu, because ke lento bekusuppose i-communicate ne-management, but i-management ile ines disagreements nam. So after that sesiphatha i-ways ke ngoNosjava, kulapho ngosifaka i-proposal nam. I was handing my inantsika i-CD, because sasisene-CD ngokuba Grootman andifuni nobe ndithetha kakhulu, ndiyayirespecta le Grootman, mamela nje Izivele nje i-CD, wena. only to find out le CD lo mntu wayeyiprinta ayinazingoma phakathi. Yo. Uprinte undimoshile. So ndamnika i-empty CD. What if Dumile yabefaki Imeva. triple X? Yayibona no, but it's because kukho i-DVD ne-CD, so it was not a DVD for sure. If wayefaka u-triple X wayesabundimoshile. So uBravo yena went straight, because mna really I knew that there's not much that I need to say to Java at this point. I respect him, I learn from him. uBravo went straight and was like, Grootman, it's shaky hands, but can I have a feature now? That's when he said what he said. Ba no mntakwethu, if you're saying urapper nge-English, khawubuyele siyifumana kwilwimi lwakho, because I won inantsika this award internationally, i-BET award, ndicula ngesizulu sam, ndiku Black Panther music ngesizulu sam.
So you can't be duplicating into seyikhona eAmerica soze uba quite. So yeah, that's when it happened. Speaking of udeliverisha ngelwimi lakho, iminisha ntoni kuwe uzazisa wena ubomi bakho, like uthela istory ngobomi bakho, iculture yakho, ithetha ntoni kuwe lona? It means a lot to me, because it means that uthetha nabantu or relator nabo okanye nento eresonator nawe. It's not something nje oyiqambileyo. If I were to sing strictly nge-English, I'm sure there would be part of me enga relating ncam naloo nto leyo. I'm not saying umuntu ocula nge-English urongo. If i-upbringing yakho yeyesilungu, then it means that you are speaking to your authentic self. Okay. Uyabona, so mna ndizibhaqa ndiyimamela ii-verses zam, that my verses zikuba isiXhosa, zikuba i-English, zikube ikasilingo, balancing so beautifully without me realizing. Kanti it speaks to who I am, because ndikhule ngolo hlobo elo. Izikolo azikho so much of i-English, but si-exposed pha napha. So yeah, that it means a lot ukuba uthethe ngevoice yakho, because umculo is a voice. Hi, this is a very serious interview. Let's talk about now. Let's go back to A Non-Stop Records. Sure. Mhlawumbe sawuke sihleke. Ngoku ndiyaskula, I'm schooling. Educational. But before ke sihambe nje sizawuphendula enye imibuzo pha ku Facebook nje. Mhlawumbe nje baselidibene pam ni Non-Stop Family ke pha. I-Non-Stop Family ibinguwe, ibe nguPhizo, ibe nguPro X, ibe nguMadness, ibe ngubanomnye, ibe nguMasaka, ibe nguMazaka, ibe nguDeeds, ibe nguSoul. Okay. Kwezi ngaba bantu Si-8 xa siphelele. ni 8 kaniphelele. Who was the craziest one kwaba abantu by 8 in studio kanye? The craziest studio Slash Minds. The craziest, even naxa erecorder la ngxolo. Kaphanjana. Yo, ne backups. Yo, he's the craziest, like the loudest, and even though dual character yakhe is not that crazy in person, but yeah, he was the craziest. And yeah, I think more than any other guy, because Phizo can be reserved, even though ethanda uba playful guy esemikini, uba yi-producer guy Mr. Pro X, Mr. Cool Guy. Uza kuphanja ke Guy pregnant in punchline. Iyadeliver. Mhlambe make sizobela abanye abantu ne umbono. Masizobela abanye abantu umbono. Madness ngumuntu onjani? Madness, I've worked kakhulu naye kwi-projects zam naye, and I've got to learn that you actually remind me of Madness, because utala ndicinga cadence ba undikhumbuza abani i-aura yakho. Tshela abantwana bakho bathela nge-aura. Madness is a very humble guy. Naye he can be sounding aggressive xa e-rapper, because hey, into azithethayo nam ndiyazothuka uba urhapho ziyoyikisa nje, scary movie, but as a person, is a very cool and understanding person. To this day, I want ndiya kwenye into ungandibuzanga. I want to be part of a day where they reconcile noPhizo, because I don't know where the beef is coming from. That would be beautiful. I need to be in between them and tell them, my brother, shake hands. And now, while you still have time, because we've seen abantu, we lose them. Kanti ibinto encinci lena, and it's not easy when they are no longer in this planet. Esiphila kuyo ayilungiseki. Xa siyihlalela siyiva, no, it was just a minor ego. Uxolo lubalekile. So yeah, because I respect them both. How I've
got to experience them both ngabantu abagrand kakhulu, maybe because andinamasimba namntu so akho mntu unamasimba nam. And I brought them here like umntu ngamnye ene-interview yakhe. Umntu wabekela lakhe icala nomnye wabekela lakhe icala. I listened Njeba umamele both sides. Ngeliphi icala oluvayo ba ewe hayi eli unyanisile apha hayi ubhudile lona pha. Kwisigaba ezithile mhlambi ubuke wakhona na uobserver. I've never been really into deep kwezo misunderstanding, but into endinoyitsho is the fact that I see this is a minor issue. It's a minor. Yes, umntu ayikho kum, ayikho senhlizweni yam. I respect fully that i-offense ayisoziviwe ndim kodwa isiwe Ayizikuwe. kuwe. But I do understand that if into noba ibincinci xa iqala iba personal, it becomes ke ngoku out of hand. Xa iqala i-involva ifamily, iqala i-involva abantwana nentoni, it's It's very outside deep, of the kanjalo. music if it was started by music. So hence I'm saying, if ukhona ophosileyo, all it takes is to say ndiphosile mntakwethu, sorry. kwingxabano yabo wako wafumana in between like funeka uchoose iside. Not really to this day. Madness ngumntakwethu. Uphizo nguphizo, utatam emculweni ngumntakwethu. Beautiful. my big Lenza brother. nokuqhawula busathetha. Hayi bendifuna ukongeza pha kwenye into pha ndiyilibele ngoku. Kha uMadness sebeke watsho naye ngoku belapha. Yabo, I'm not taking any sides and don't but nam nditsho into endiyivileyo nam. Wathi kum uba no mna nomntakwethu singa right. Qha ingaske yena anantsike acela ixolo kuye yabo. So ke ngoku wacaba ngoku lonto iphinde yenza yavuselela yenza umonakalo ke ngoku wabe sitsho nayo pizza komntu akoxolo ndinolicela kuye akoxolo ndinolicela. So ke ngoku yaphinde yanyuka ke ngoku ya escalator ke ngoku le way kangona ibiseyihlile. So ke mhlawumbe ndandike ndatsho nam phaa kula episode ithi mhlawumbe iyafuneka into yoba ke ngenye imini nje ikhibe enye into nje efuna abantu abathile like nina mhlambe nonye umuntu mhlambe osondeleyo kuye labo ke incokolwe lonto leyo kodwa ke incokolwe ngezinye indlela ezithile zawunje incokolwe ngalo mhlambe kwindawo ezithile ezisecaleni ikhe ilungiswe kungathiwa kusebenzani kuthiwe nje bambani nje izandla njini nibe right then noba nidibana phi na nibe sharp. If niyafuna uyenza lonto mntu niwenze ke ngokuthanda kwenu kodwa ngoku uxolo nje nixolelane ibalekile na. Also Late, yeah. blocks izinto ezifana ne-blessings lanto leyana when I observe it, because if inhliziyo ze-fans zethu zibophekile, i-fans zethu, I'm not saying masonelisa i-fans, but i-fans zethu zisithanda sisebenzisana. I-fans would appreciate insebenziswano ye-Naked Minds, even though Slash is busy doing amazing stuff at television, but just nje that thing that says ndingu-Slash ndisekhona reconcile mna bendifuna uba ntlonta in fact because ke i-technology khona khawuthi khangandinikele le chance bendifuna bazive sebekwingoma eyi-1 Boy-two. ndithi Madness faka ivesi, Pizzo faka ivesi, ndiyila chorus guy ndikhona, nizazibona uba nenza kanjani ndibethe i-hit ye-chorus abangazukwazi uyi-avoid. Qha ke ngoku xa ingxaki ke ngoku uzasuke ngoku kwi-visual wenza uPopeye ke ngoku angafuni. no bazawuza. Bazawuba- I think ndim ofuneka uba nixolelane ngaye. Okay, angalali ecamkwendlu kodwa Hayi inyanyile apho. Inyanyile kodwa ke uzawugodola kodwa Madness. Awusubonga. Andimameli kodwa. Awulala ubusubonga phandle yo madoda. okay basize sure see ndifuna sizikhawuleze sivale ne okay before ndiye kule mibuzo yabantu ku Facebook because umile umbuzo pha yani ka Flash kumngane Okay. pha ufuna uphendulwa nawo mhlawumbe oyi-one there's another crazy guy that I liked Nansika who's this one
yayifuna usacrifice abazali bayo unqekilike injani yakho wena i relationship because una relationship kunabantu bonke unqeki Reaction yakho ta. It was such a character, a funny character. Just in person, you would. Now, what I've observed, Kunegilike was a troubled guy, in the sense that Kandi Sazi apo akulele kona. I'm not saying I know the in ubai family binjani kwathini, but the section nje apha hlala khona bakhulele khona, very talented guy. But when it comes to ezanto zokuba nobu gangster ibonakele kakhulu because of upbringing yakhe. So ibikhona lanto even though zange saba nongquzulwano nonqeki kodwa ebesonqeneka man because awumazi ba uzamchukumisa unala aura yoba ungathi uzamchukumisa endaweni engafuneka achukumiswe kuyo because yena Enokudisa nawe. ukhathalwa apha. Okanjho ukuthi wayeyigangster nyano ka wayezigaranta nje. Na yayikhona intsobi because yayikhona into yoba there's drug use, so umuntu osebenzisa i-drugs it can't be someone onothi you can trust. Okay. Anything can happen. And i-association zakhe he would stop ngomculo. Abantu believed in Nqekilike more than he would believe in himself, I believe, because they would try and say hayi so yenza umculo Fondini ibe istrato simbiza in that sense. So but funny guy because ndihleka nje I think of this instance nayo wayiqala ebhasini ezama le beef yakhe noPhizo rapper freestyler edisa uPhizo kwenye ibhasi sisuke Baxter into ze beef nje as unnecessary, but because of into ke route engaqhelekanga iya entertainwa very offensive. Islamba more iskeba more izolo ndibone uPhizo raping more like what is this umbona so uyabona iyahlekisa but iyam offender uPhizo but he really was very creative, a smart person uPhizo in that movie yoba andizukuhoya my guy. But someone said kule podcast, I think noma Mary J kanyangibani, but he said Nqekilike knew what was doing. Unoba mhlambe xa kuthiwa uNqekilike bekhona ngoku unoba umbona ngendawo ningo. Yo. I don't know because the situation endiyibone kuMankatheni, if we know abayaziyo, he was out of his mental state ngoku esestratweni, and it's someone and attended na workshops kule development sisiya kwi leadership workshops, very bright, a rapper, into ezisulungekileyo, but ubona olatshintsho because of ikasi naphaya. Ikasi can be harsh if lilwe kuthumele kwi-drugs and then zaku overpower or whatever situation. We can blame anything sithi mhlawumbe uwenziwe loo nto ayenziweyo ukuba angabikho sezingqondweni zakhe. Okay. So with the difficulties ezikhoyo kwi-industry to this day, I don't know if Nqekilike would have survived the harsh streets of Khayelitsha as that exactly ngala pace ithi ndim. Yeah. I don't know. Since you like Musically. Yeah. Because musically urize enye point utakha ndicinga musically I think he would have tried to sustain himself because he was a creative. Ebenokwazi ukuzenza izinto ezenziwayo ngoku because I said it kwenye live stream that he was one of the people aba initiator i-trap. So lo mculo uvakala uthetha
izinto ezenzeka like in other spaces, not lo wethu conscious woba sifuna umamelwa nangomama lo uvalisa indlebe because bathetha ezinto zifihlwa ezihokini, they expose them And so basibeka raw. exactly. So with that, I'm sure someone would have said we can package lento yiyo because it's close to all Lil Wayne like wretchedness. We can package lento yiyo siyenze nabo unansika oshebe shit siyababona gangster. So if it is packaged in a way that iyathengisa commercially, maybe he would have, because ebekwazi ukwenza umculo freestyle rap yonke into. Speaking of usheba shit, la behavior yakhe wena Khotmanyama iye i-affect njani i-character yomuntu kumculo? Xa ingeyo ayingeso stunt, because khona into ba ungayenza ibe ngathi uyabona uZola usithengisele uguluva but ebengengoguluva yena. yeah, understand. So ngoku ushebe shit ungushebe shit Noba ulele. uba i-audience iyambamba ndiza kuchwaba ngoku, ndiza kuhlaba ngoku ukhupha igoni ngoku, so it becomes a problem of which ke ngoku we can't blame, because naye ube exposed kumculo engakhange abe na education yoba i-art xa ndisendlini andinxiba ngezintsimbi ukhona aphiwe funeke balinde ndiphumle, then ke xa udibana noqhama uzawu expect uqhama ufumane uqhama lo umaziyo. So if you can't differentiate between the two uzawulimala. Yeah, njengosticks Makasane. uSticks Makasane ungacinga afana uba uzambona naye nanini na enxibe ngamnqwazi wakhe. No, uyatshintsha same as Ifani naye. No Ifani njalo ngeke uIfani umbone yonke indawo kodwa xa izakwenza yes xa izawu actor uyatshintsha nxiba impahla zakhe athi ndisemsebenzini, which is ke ngoku iuniform yakhe yomsebenzi uyixabisile uyinxiba only emsebenzini akayinxibi emakhaya. Mhlambe mna xa ndinokumskala uba unqekile itye noba ngeyiphi ile, uyabona ilevel bendimbona kuyo ngoba okay le yakhe xa inopackage yakhe ithi commercial ebenolwa nayo uCasper pha alwe nabo AK because unalawe uba uyayenza into yabo. So ebezawuba la artist ithethwa ngayo oko confidence. Yes, because inhlela nto wayenzayo uba kuthethwe ngumuntu oko unyaka wonke nakulo nyaka uzayo kuthethwa ngumuntu to this day thina namhlanje sithetha ngayo. uyayibona into enjalo. So ebe different kakhulu. So masivale ngolu hlobo, masiqale siphane uFlash kumkani uyabuza ingoma lena ke ni featurishene kuyo iphuma nini izani Flash the song is gonna come out, at least I'm speaking to someone that knows umculo is business. So I don't wanna put out ingoma enkulu kanjena. We have a beautiful song esiyenze no Flash, of which I believe it's gonna introduce noqhama lo ndithetha ngaye, the Afro pop esintu but mixed with the rap ndingayilibelanga intsusa yam. So what I wanna do is to make sure that I do all the right and necessary steps for business. Ndingadrop ingoma whereas ayikahambi steps zobhaliswa ibe digital platforms and all of that. I don't wanna rob this beautiful project of ours mntakwethu Madiba, sizawuyiphatha kodwa iMzantsi. Just ezininzi aziyazi noba ingoma funeka irejistarishiwe ithweni kuyadrotshwa uveka udrotshwe nje every day. kuyadrotshwa Akho plan akho nix naku ordinary models Khayelitsha. Uthi ke ubhuti ke noko wena kunolwazi nge-industry, so ucela ubuza manje sibuze wena ba amajita we-hip hop amajita hip hop athatha ixesha ukhupha kunamajita we-beat compare amajita wamapiano, inoba yenziwa into omlondo le. I think for mna ngoku the reason why sithatha ixesha ukhupha besithetha ngayo noPhizo is because of responsibilities. But looking at ixesha sasinalo ngexesha le non-stop fam sasikhupha ingoma now and again because andina family expect uba I must do this. I'm always available to create umculo,
but now there are responsibilities. I'm not saying ama-piano artists don't have responsibilities, but into endiyibonayo kwi-piano, they don't care much about equality of music. You would listen to ingoma zabo, they are not well mastered, not all of them, but ngoku we can say bakhupha oko kanti baninzi. There are many artists, it's not one artist ikhupha oko. So hip hop again, it needs more writing. Amapiano ngathi shukukuku, hayi uyabona Sakela ngo vum vum Iphelile. Iphumile yiyo leyo. bethe ke uyi-lock drum sihambe sifake i-TikTok challenge kuqhutywe. But i-rap you need, uyayazi uba there are people that are listening abazayijaja le nto yakho uba ubhale kanjani, ithini le nto. So but I can say abantu abakajongi the new wave ekhoyo, the Xhosa wave elapha eKapa is dropping now and again. Okafi, Machasa are dropping. Izo is doing the most. Baninzi ndingabamenshina. Ungathi kuyabhalwa pha. It's talent. I wouldn't say uMachasa ubhala oko. Yes, I can hear that uyakwazi ubhala, but he's very creative in terms of ba uyakwazi ndingamamela noba angabhodle micini because une flows, unendlela akwazi ukwenza ngayo, but abanye not I'm not andifuni usounda ingathi ndithi abanye batheni, but yes, you can hear izinto ezifreestyliweyo ezingahlalelwanga phansi. With that said, that's why kufuneka sithathe ixesha sometimes ezinye projects singadropi nje, singathethi nje, Because unewari lo mjida uthi zihlalele ixesha elide but aziyi-viral, azikho viral as a hip hop, kodwa zihlale ikhutshwe ixesha lazo loba zikhutshwe ithatha ixesha elide. honestly asikayithathi serious le nto ndivule ngayo ndathi umculo yi-business. Okay. Umculo yi-business, and if again sisabethakala ekufumaneni le nto ithi uyi-business, sizawusoloko siflopa okanye utrend nje ku-TikTok ingayi somewhere. And with business ufuna ukuyazi i-target market yakho. Target market yakho, make the right connections, because unfortunately asiz-afford i-music videos zenu. I-budget yakho is-serious, even though sewusinika i-discount besithetha ngalono, to a point where it's not to say asifuni ukuzenza i-music videos, but it's irrespect of umsebenzi kaKadenza. Okay. Ne-new wave i-production yonke, you know that ufumana i-4K quality. So at some point Tina, we need to make the right connections, the right decisions, and the into movie se uBravo kakhulu was that, to make the right collaborations, to make the right connections, so that if kufuneke wenze i-content, because ne-content kufuneka ibe ne-quality, you know uBravo would have i-photographer esoloko naye kwindawo ngendawo. time. Tina, we are still trying to gather ezo nto ezo. I-team is everything. If awuna team uzawusoloko ufuna ukwenza yonke into ngokwakho, uyazirekhoda, uzawubhatalela i-photography, uzawubhatalela i-music video, at some point asizuba nayo la mali. So the reason why ziflopa is because asina associations zi-grant, and we respect you so much that we don't wanna use your resources unnecessarily. But if mna I would have a team of people that I know this one is a sniper for music videos, then ngoku I've secured a producer. I know that boy can produce for me anytime, great quality. Yonke. But I need to secure a beat maker, I need to secure booking. Yabona ke i-booking agents zezinye izinto esingenazo eKapa. Kakhulu nyansilo. So it's slowly coming, but nabo sizabaxinanisa inhloko. Vekube ngu-DJ Cleo nawe uvekuse uzenze zonke. Jomo solo style. It's tiring. Yeah. Hawu Nyanisile lento uyithethayo budere, ezi zinto ezo xa uyi-artist kodwa nalento
engazifundisanga ngale industry kuba nzima ke ngokukwenza as connections zonke baze because ufuna ukwazi ba le connection uyenzayo kulamntu awuzumchana nakuzubenefita wena ikhona into azayibenefita kuyo lento le so and then umuntu ayathi oh okay I can see banza benefita phayana so let's do it yabo and also xa umuntu ofundileyo ofundisiweyo kule industry beyithini into yazi ba iqala nini lento iphele nini so that angabikho umuse ibana into let's do this be trial senze so then after that now ke ngokuthi ba no usafuna na usibana na so kula trials nayo so that ungazovuka beef nento siyazi ba siya 3 months okanye 6 months mhlawumbe okosisebenza kule project yakho ne loyalty bekhona tata ungathi xa ndiphuma ndinayo imali yokubhatalela ivinto ndiyo hire because umuntu ombonayo ba wenza izinto as amazing but akakafikeleli kula level like for instance uyakwazi ukwenza ingoma nosijava uyakwazi but awukakwazi uba kanti ube la artist ine airplays ifamous yaziwayo but uyakwazi ukwenza ezi connection udibana nobani wenza ingoma udibana ingoma no youngster udibana so ndiyazazela nami ke ngoba no man brand yavuma uba ndikwenzele ivideo xa uhamba nobani because abayana bazawukwazi bathini ke ngoku bandibhuke true because bazawubuza kuwe because ukwesa space C1 babuze kuba ngubani lo ukwenzele lento yabo business le collaborate because of inner ad exactly because wena uza benefit alula ba usathi video uyithathe channel O from channel O MTV base and then as pins zibuyela kuwe and also ne bookings uthola bookings and dondon yabo and then thina basivene ngalonto le siphusha le way wena xa uthetha nabantu ndikwenzele ngemali ngolhlobo put me on when you get bookings ngale way lena xa ukhwinto ethile phayana ungaqashe enye intontoni enye photographer ndikhona kodwa ndimlobe ndikutabalaza nawe so wayekhala kakhulu ke uRibong silando la athi oh nina ni grand fundraiser is need no fumana need no fumana budget ninansikele book isho MT no bani ibimbi kakhulu masivale manje wena taqhama le singade sitsale sizawuphinda sive nabantu bamhlambe esikhona izinto ezikhange sizinyathele besifana nathi sikhona izinto besifuna uzinyathela khange nxa yexesha asinayigqiba ngemini eyi1 lento so what's next for you ke Grootman? What's next for me is coming back to umculo. Now that I've invested so much time with Tembisarathanga and it has found its feet Ngogui center that is operating. I'm going back to my music as Chilo, the features as of Flesh Kumkani and the songs that I've recorded as ready for commercial. It's sound ready for radio stations and television. That's where I'm heading to push for that. And also as Tembisarathanga in Spaces Kulu, I'm going to be curating events paya because isitiko esisifumene kuShimza Pagula podcast ndingazoyibiza ngagama it's the biggest stiko that at some point if awukabhukishwa create a platform so that abantu bakho baze kuwe so mna ndinomzi omkhulu and nabantu I must just make things happen for myself. Omnye nomnye uzayibona apha kumba Chino Kama is a brand that we can work with. Otherwise, it's looking bright. Phone your host apha kwakho angenza njani? Space or anything? Yes, there are fees because this space is bigger than me. Founder or co-founder, but andispani ndodwa. I must answer to other people that I'm working with and also in maintenance. Okay. So if kuyasetshenzwa space there will be a team ekufuneka ilungise izinto, they must be paid, they must be compensated. So booking fee isebenza ngalonto le so that we respect the space. Nomnye olandelayo asifumane sikwi good condition, but it's not ridiculous prices because sisekasi and we understand ndisuka apho iyokuyazi ba amaholo ayacosta so I can't be doing the same thing nasebantwini bam. Yeah. Abantu ufuna ubhuka ukukhama ke ngoku denza njani? Oh, xa ufuna ubhuka ukukhama kulula kakhulu. Unganifumana ku WhatsApp, unganifumana ku social media platforms. Ininzi into yokuqhama music. I'm a host
like events host. I can do that. I'm an actor, I'm an advertiser, content creator. I can advertise. I have Inansigi voice on the social platforms. Okay. So I can advertise products zabantu. I can act it for you as a skit, and then you reach the audience that you wish to reach. Otherwise, it details corner kuqhama music for amaqaba iqala ngoqa igqibele ngoqa. That's why they city Mr. Q. Mr. Q. Kwile non-profit organization yakho, yes, abantu abafuna ukuxhasa yona bangathi mhlambe baxhasa ntoni, kwenzeka ntoni pha, and ubacace ubanikeze details zoba uxhaswa phi. So Payana, what you would be supporting and sustaining is development yabantwana basekasi, because siyabafeeda every day kwi sessions after school program kufuneka bekho snack. So siyatya, siyapheka, there must be fruit, there must be isonka, there must be ukutya okusolid, because we try to balance and close la gap yabantwana abangenanto kumakhaya kubo. And also you would be supporting resources zoba abantwana mabanga travelish distance, njengoba sine independent library pha espacing, maku printwa amaphepha apha, mababe khona i-Wi-Fi ikhona kamandi, so i-research nentoni mazikwazi ukwenzeka, banga travelish i-distance ezababeke engozini iKhayelitsha, as it is not a safe place, but kule safe space babe ne-resources. So that's what you'll be supporting, the future yabantwana. And we are available nathi kwi social media platforms, iThembisa Ratanga, ku Twitter, ku Instagram, na ku TikTok. That's where you can find us. We do have a Back a Bud campaign that we are pushing. So if umuntu ufuna ufaka isandla, ungafaka phayana ithi Rebuilding Thembisa Ratanga. Sayiqala ke yilena isenze sibe ile waterfront yasekasi manyani ngoku. It's concrete, ayiseyiyo lama totombe nani wabona ngo i-concrete. Asinawutshona ngo. Sinawutshona. So imnandi. So we just need to sustain and make it more beautiful. Yes, because I saw the Pioneer Space and this dasaziswa ngumandis Sindo. Yeah, wasibizela lapha kwesoya kulandawo dacho. Yo dacho ndayazi landawo inhluku ufa landawo kakhulu, especially ngelihlobo ibalisa ngalo ngokuntoba ngokukho i-concrete structures. Yes, inoba inhle kakhulu. Masikuyeke kanjalo, those people who are asking ntoba when are we going to get that karma we used to get from Gwin Stop? Inabikho into zawuyenza lonto lo utshintshe okanye uzawuhlala lo hlobo lelo ngoba utshintshile. Anditshintsheki. Ndizawuhlala ngolu hlobo ndandililo, and I don't think they will be missing out from la karma bamqhelileyo, because fortunately ndiqale ndiyi-vocalist, nangoku ndiseyi-vocalist, but more of the addition is the fact that in this package is that I must be consumable nakumntu ongeyo rapper. Ndi very much aware ndi-studishile uba yintoni lisenza sime apha kwi-game, is because once we are too conscious awuzufikelela kwezinye indawo. Ndifuna uzibona ndicula Rands, ndifuna uzibona ndicula estadium. So if I'm too serious okanye isound i-boxed, ayizufika kwezinye indawo ezi-commercial. So the sound that I'm creating ngoku is a commercial sound without losing the authentic self. Awu ovumvum savabona. Umvum khoni man. Khoni man basithi khoni ke. Kanjani? Basimke basibulele banitubo sibelona Rodman yami ngenye imini mhlambe sizophinda sibuye sincona ngezinye izinto. Khona izinto bezibaloliwe na kwenye video bike yaphuma yakho uhlomla kwi-stream esithile skala doka ska Pizzo no zikhona into bezithethiwe beniqonda basake sizinyathele nazo, kodwa ke simhlobo sizinyathela ngenye imini masibulele nje lithubu siphelona namhlanje Nkosi. Ayirelease lophi ngabuya Definitely. Yes, and ndiyabelieve kumculo wakhe kuba wanibonisa imimangaliso ngalamini wayephayana wathengisa i-copies nebra, which is ayisenziwa loo nto ngoyothengisa isithi copies. Ngakufaka ingoma zakho ku-USB, uthengisa i-USB ihambe. For sure. Uthengise ku-WhatsApp ayisenziwa loo nto. Stream. but iyona nto amazayo yile yinto yoba
uyaperforma ngokwestagini xa ehle estagini umuntu Abantu ufuna bayifuna isidi ngoku Was he laa nto kuthiwa believing yi-artist performer? ke leyo. bafuna isidi ngoku and luckily unayo isidi ngoku the owner of that space was my first time andizuzibala uba ngubani i-artist zazikhona kodwa zazikhona ezinye i-artist phaa but zange abe nanto ethi ngubani le artist ngubani Ngubani uthini le? ngalaa mini wathi ndicela undi-organizele isidi phaa ndiyayifuna phaa isithi Kubalulekile ustand out. ya masiphume kanjalo but otherwise Inkosi kakhulu Bhuti baqhubi. Khama, masibaleke bhuti enkosi kakhulu. gone Kanjalo. Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.